Ia ni bula vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, na yaua ni nodaru Suru na Belo. Kei ena yakavi vinaka nikua, ena vuku ni nodaru veinumi na sere, rogoca ni ko sarasara ga mai, biuta mai na vanua o sema tiko mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Vakadromu siga ena Viti FM, yaua tu ni Suru na Belo, vei kemuni kece sara na dau soko tu qori na cakacaka, me vaka ni vakilai toka na tau ni uca ena noda vanua lomani qo ko Viti, ka vaka tale ga kina na batabata ni draki. Ni sa lako vata mai na tau ni uca, qai cagicagi, qai batabata tale na draki. Koya ga qi. Sa ka ga mo sa bera ga ni yaco i vale. Sa bera tu ga vei iko mo yaco i vale ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia vakabula tu vei kemudou kece sara na sa sarasara tiko mai qori ena yakavi nikua, rogoca, biuta mai na nomu comment. Biuta mai na nomu comment, na yacamu, na vanua dau sema tiko mai kina, vakamatavuvale, se vakaveitacini beka, se friends, se boyfriends and girlfriends, biuta mai ena yakavi vinaka edaidai, e. Na itokani veiqaravi sa ena yakavi vinaka nikua, e. Rogoca, na ka ga mo cakava qo, ka dua mai nomu likes, share-taka na live video qori, biuta sara mai nomu comment. Me rawa ni rawarawa tale ga vei au noqu na wilika lesoni vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, e. Ia, me vaka ga ni vakilai tu na draki, veivakananumi tu vei keda kece sara na veiwekani ena vuku ni draki suasua, ka na rawa ni dau vakavuna tale ga vei keda na tauvimate. Na tauvimate, nanuma meda dau vakasaqara, vakabutara na ti, se na wai. Na wai ni gunu, me vakabutari, me rawa ni kua ni vakavuna vei keda na tauvimate. E bula vinaka vei Taniela Nabulivou, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vaka tale ga kina vei Tuisawau Peceli, dou bula vinaka. Vei kemuni kece sara sema tiko mai, rogoca, share-taka na live video qori, dua nomu likes, share-taka na live video qori, me rawa ni ra sarava tale ga o ira na nomuni itokani ena yakavi vinaka nikua, e. Sa muturu tani itokani dau ni veiqaravi, semati kemuni tiko yani kina ena yakavi vinaka edaidai, vaka tale ga kina vei kemuni kece sara na luve i Viti, ka ni se qai dolava lesu toka mai ena yakavi vinaka nikua, e. Io, sa dina toka na marama, cauravou kei na goneyalewa, na yaua ni Suru na Belo ena Viti FM 92.2 FM, kamica qai catch tu ga vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara, rogoca, na sema mai ena Viti FM Facebook page. Facebook page, live tiko yani kina ena yakavi nikua, rawa ni sarava mai kina live, kei na noda veisemati ena vuku ni Suru na Belo ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia vakabula tu vei kemudou kece sara na mataloda dau sema toka mai qori ena yakavi nikua, bula vinaka vei Taniela Nabulivou, mai Jau, sa tarava qori me qai nomu loma ni lori. Loma ni lori na FV 153, au ga qo kei noqu momo na vatu. Isa, drau bula vinaka, vinaka vakalevu sara Taniela. Taniela Nabulivou, na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. E Tuisawau Peceli, cola vinaka mai Namaqumaqua, mai Serua ga qo, ka vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. Ana marama ni Tabua, dou bula vinaka, vaka tale ga kina ena loma ni FV 153. Taniela Nabulivou, Isimeli Levuimata, bula re mai Dreketi mai Macuata, isa. Vaka tale ga kina vei tinai Jese. Bula vinaka tinai Jese, vaka tale ga kina vei Kalaveti Roko. Bula vinaka na sere me qai votai vei ira kece sara vakayadua, na gone ni Matelbau mai Naitasiri. Vakabibi vei iratou na tiko mai, vakabibi vei iratou na Sikona Tuidali. Sikona Tuidali family. Ena yakavi nikua. Vaka tale kina vei Ana marama ni Tabua, sema tiko mai Nausori, Nita ko Raliwalala, bula vinaka mai Davuilevu ga qoka. Vaka tale kina vei Luisa Mateyawa, na sere me nanumi kina lewe ni koro mai Nayavutu. Nayavutu, Tunuloa mai Cakaudrove. Ka vaka tale kina na vakabula tani kina vei John Kumar, love from Barara Valley Road mai Sigatoka. Hey, thank you so much, brother John Kumar, for tuning in on Radio Viti FM, e. Ia Tima Libre, bula vinaka, vaka tale kina vei Roela Waqerapoa, sa tarava qori me votai vei keitou na vakarau lotu ga qoka. Ena yakavi qo vei Master Lasaro Waqerapoa, Ioane Waqerapoa, veinanumi mai vei Roela Waqerapoa. Mai na Sawa Primary School e Sawa. Ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia vakabula tu vei kemudou kece sara na sema tiko mai qoka, vakabula tu vei marama kai Mita Signa, sema tiko mai na vanua levu o Switzerland. E, vakagade sara tiko qoka. Tiko vakagade sara tiko qoka o marama kai ena vanua levu o Thailand. Shandina, vinaka vakalevu sara marama kei na sema tiko mai ena yakavi. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei iratou na sema tiko qo ka vei Bill Rosova Uabale. Isa, Union Town. O Maku Ote, o Kespa, o Bill Rosova. A bibi ga vei marama tau a cegu. Isa, vinaka vakalevu sara Bill Rosova na kena dau digitaki tu na Viti FM itokani mai na vanua levu Amerika. Ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia bula vinaka vei Bunawati. Vale na Rosa Cokocoko e Mataucau. Vakatalega kina vei Anita ko Riwalala. Lichi Igavidi, bula vinaka. Mai Nakasi, vakatalega kina vei tinai Chester, me qai vata ga vei Dranakiti ni Malae Saqani. Kei Henry Matatolu, bula re. Lamsi Tisawana, bula vinaka na sere me qai vata ga vei Masi Onuku. Nanumi kina lewe ni koro, o Masi Onuku, se rua vuvale na Tisawana e Vatuwaqa. Varogo seni qoka e Vavoro Vatutu mai Nadi. Ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na luve i Viti ni sema tu mai na vanua levu Wagga Wagga mai Ositerelia. Bula vinaka vei Dimoli kei Buna Vakabua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemudou na sema toka mai qori vei Dimoli, Dimoli, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei tamai Cevalala, bula vinaka, a vata na sere vei na noqu kai, o Sam Qoqa i Rockhampton, mai Queensland, mai Australia, ena bogi vinaka, ena yakavi vinaka nikua ni vosota, e. Isa, John Kumara, se tarava qori me qai vata vei iratou na staff ni Highline mai Sigatoka, vinaka vakalevu sara John Kumara, na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara suka tu qori ena cakacaka, ka ni sema tu mai, rogoca, ni sa sarasara ga mai. Domi nomu likes, share tale na live video qori. Me rawa ni ra sarava tale ga o ira nomuni itokani. Vini Naiveli, bula vinaka vei Susana Baldwin. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vakatalega kina vei Teresia Balai na Korodawa. Isa. Vinaka vakalevu sara kina digitaki me itokani ena yakavi vinaka nikua. Kila me vaka ga ni vakilai tiko na batabata ni draki ena siga nikua. Rogoca, tutuvi tiko vakalevu, mo rawa ni katakata, ke sega mo vakaisulu ni katakata tiko me rawa ni o kua ni tauvimate. Baleta na gauna o tauvimate kina, ena rawa ni vakaleqa sara na nomu gole cakacaka kei na vuqa tale vanua o dodonu mo a gole kina. Ia vei kemuni na veiwekani sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, rogoca ni ko sa sarasara live ga mai, biuta mada mai dua nomu likes, dua nomu share, me rawa ni da veitokoni toka kina ena yakavi vinaka edaidai. Ia bula vinaka vei Meka Sevutabua, rogoca ni itavi cava mo qaravi toka qori, talanoataka mai vei keimami me rawa ni da veisemati toka kina ena yakavi vinaka edaidai. Ia dua mada vei keda na sere. Saka tuvu ka tuvatuva na domo ni vucu, ni vucu, ni vucu. Rogo na dredre na domo ni sere. Tou gole mada, tou lai sarava. Vude ni yabaki. Ia sa dina turaga kei na marama, sa cava toka i na daru sere ena yakavi nikua. Ia me vaka ga ni draki batabata tiko na vakabula tani kina vei George Caleb Chut. Ei, George Caleb Chut, bula vinaka, bula sia, bula sia. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi nikua, kei kemuni kece sara na veitokoni voli mai ena nomuni sala ni kaburaki qo ka na Viti FM, e. Vakatale kina vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. Ni tavi cava qo qarava toka qori, sema toka mai loma ni minibus, se loma ni taxi, se loma ni basi. Isa, vakabula tale vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka edaidai, e. Viti FM, Suru na Belo. Io, sa dina sara turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, Viti FM, Suru na Belo ena yakavi nikua. Vinaka, e tu na veinumi na sere, sema tiko mai ena Viti FM Facebook page. Raica tiko kei na nona live, qai biuta tiko mai na nomu comment ena ruku ni live qori. E George Caleb Chut mai na vanua levu o Niusiladi, bula vinaka. Vanua vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi vakaqito kei na qaravi tavi vakacakacaka, vinaka vakalevu sema tiko mai ena yakavi nikua. Buna vakabua. Me vaka ga ni batabata tu vaqo na draki, sa ga ni tagana totovi dromu buna, e. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Lamsi Atisawana, dou bula vinaka, vakatale kina vei Nate Ganeta. Tala vinaka sa tara vaqori me qai vata lewe ni koro o Lomawai, wai mai Nadroga. Angela Susu, bula vinaka. Mai Viti totoka, loma tu mai North Otago. Bula vinaka mai Viti, loma tu mai North Otago ena yakavi nikua. Oni Sarawaqa. Vakatale kina vei Tisoko Naose Driu, bula vinaka. Vakatale kina vei Steri Marama, sema tiko qo American Samoa. Manora Qio, sa tara vaqori me qai nanumi Manora Qio ena FSC Lane 25. Mai Rarawai, mai Ba, nanumi kece kina na vuvale kece sara ena itikotiko ni lotu e Rarawai ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara kei na dau digitaki tu na Viti FM itokani ena yakavi vinaka edaidai, e. E vei kemudou tale na sema toka mai qori mai na vanua levu o Amerika. Bula vinaka vei Maku, Maku Te, Maku Te, o Casper Bill Rasova ena Union Town. A vakatale kina na vakabula tani vei Tua Tomasi Tawake Bibi. Sema tiko mai Labasa ena yakavi vinaka edaidai. Ka vakatale kina vei marama kai Mita Signa mai na vanua levu o Thailand. Vinaka vakalevu kei na dau digitaki tu na Viti FM itokani ena yakavi nikua. Ka na sere me vata vei Meli Caucaua, Tua Tomasi Tawake Bibi kei o Waisake ena yakavi vinaka edaidai. Ka vakatale kina vei Reginald. Kei kemudou kece sara na veitokani voli mai qori mai Labasa ena yakavi vinaka nikua. Sega ni na yali mai vei Georgina Ledua. Maka ni vale kai. Ia, dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live ni yakavi nikua. Nuitaka ni o marautaka tu na veisemati, rogoca, dua mai nomu likes, dua nomu share, me rawa ni da veiraici tiko ena yakavi vinaka edaidai. Bernadette Swinger, loud and clear, watching from San Francisco. E, bula vinaka. Bula vinaka Bernadette, vinaka vakalevu sa sema tiko mai. Peni Tukuca, bula vinaka na ceva kei Ijipita ena dela ni veinuku e Senea, o Toga ni Valu, o Kaukuimoce, o Bogitini, o Raikoti, o Ragigia. Isa, vinaka vakalevu sara Peni Tukuca na kena dau digitaki tu na Viti FM mai na Buca ni Valu ena yakavi vinaka edaidai. Lani Sani, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Nadrala. Vakatale kina vei Rosie Singh, bula vinaka from Kalsa. Isa, thank you so much, Rosie Singh. Rosni Singh, for tuning in on Radio Viti FM. Taina Elson Gaka, bula vinaka na sere vata mai Labasa, isa vinaka vakalevu sara Taina na kena dau digitaki tu na Viti FM itokani, vakatale kina vei Tisoko Naosodreu, sere me qai nanumi ga kina na yadra yakavi tiko qoka e Naisoso Ponipate. Naisoso, e Naisoso na Ponipate, in-house, ko Navitalai, vakatale kina Navitalai na Guard Force. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. John Kumara, sere tarava qori me qai vata ga vei iratou na girls ni Highline. E Olo sara mai Sigatoka mai vei John Kumara. Bes Tokaimasi, Singleton, New South Wales, bula re. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakatale kina vei Buna Vakabua. Toka tu na Suru na Belo ena kasi ga qo. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai na kasi ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia vei kemuni na veiwekani, me vaka ga ni vakilai tu vaqo na draki kudukudua. Biuta mada mai na nomu comment. Se na itavi cava ga o qarava toka qori ena yakavi nikua. So vei keda, eda sa suka tu na cakacaka, eda sema tiko mai na veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, vakilai toka na wali ni yago, lala toka na kete, gole tiko i vale, qai vakilai tale toka na osooso ni gaunisala. Isa, ena yakavi nikua. Rogoca, biuta mai na nomuni comment, me daru rawa ni veisemati tiko ena yakavi vinaka edaidai. Vata na sere vei Wai Tulahewa. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ia, sa na cava tale ga i ke na nodaru veisemati ena vuku ni live ena yakavi nikua. Qai namaka tale mai ena siga na Moniti mai oqo. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni na kena donumaki na Siga Tabu ni Mate. Ka vei keda kece sara na veiwekani, au sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Na itokani veiqaravi Samu Turagatani, ni vakacegu vinaka. Ni kalougata.